Un hélicoptère s'est écrasé ce jeudi dans le fleuve Hudson avec à son bord 6 personnes, 3 adultes et 3 enfants selon les autorités locales, alors qu'il survolait New York avec ses vues spectaculaires sur ses gratte-ciel et la Statue de la Liberté. Le pilote et les passagers, une famille espagnole, ont perdu la vie, a annoncé le maire de New York, Eric Adams, qui déplore un accident tragique. 3 adults and 3 children were on board a Bell 206 helicopter that had left from the downtown skyport just about 3 p.m. The pilot and his family visited from Spain with our preliminary information as of this time. L'une des victimes est le PDG du groupe industriel allemand Siemens en Espagne. Plusieurs personnes ont vu l'hélicoptère se disloquer en vol avant de s'écraser vers 15 h heure locale. I just saw the plane started falling apart in midair, and then the tail came off, and then just flipped over in midair and started falling into the ground. Propeller still propelling without the plane helicopter as it was falling, and I got video of it flipping into the water. Une enquête a été lancée sur les causes du crash. Le président Donald Trump a promis des annonces rapides. Le fleuve Hudson est un canal très fréquenté dans les eaux et dans les airs et New York compte plusieurs héliports en pleine ville. D'après des chiffres du New York Times, 32 personnes sont mortes dans des accidents d'hélicoptères à New York depuis 1977.